Video yathu ya lero tionesana mmene tingazumulire zinthu zimene sizitheka kuzumula binomo komano malo amene pali mwina information yofunikira ina yake ndiye tifuna tikapangepo zoom tione kuti chalembedwacho ndi chani ndipo pasataya nthawi tatene loseni kuti matani. Ndi chomwe tichite ndikupita ku settings ndi tisegula settings wathu ndi tisesereka m'munsi ndi tiyang'ana pamene pali accessibility tipangapo click. Ndi mafoni ena ukangopanga click ungofika apapa imaonesa pamene alemba kuti magnification ena malemba kuti magnification gesture ndi kuti mangopanga click kumene koko komano foti mafoni ngosiyana ine ndipita apa pa visibility enhancement kenako ndikupanga apa pa magnification kenako ndimpanga turn on got it. Ndeti kapanga turn on mose mumabwera ngati munthu akaka kamene kaka kamasonyeza magnification iyo ndi ena kuzumula pali mafoni ena mafuna upange tapu katatu ena kawiri zimathaso kutheka ndi umangopanga umene ukufunapo koma choyamba umapanga click kayika munthuka kenako nkupanga tapu pamene ukufuna kuti uzumulepo kupanga tapu kawiri kumenya phapha kapena katatu ndi tipanga chonchi ndi kuti tikafuna kuzumula tipanga zoom mmene timazumulira muja tikafuna kuti tiyendese timagwisa ntchito zala ziwiri ndi kuti apa ntha kuzumula kuti ayi battery percent wanga sindi kumuona bwino ndi 49 basi ukafuna kubwezaso chimozimozi kaya kunchosa utakupanga so click pa munthupa ndi kuti mabwerera bwino basi itu. Ngati mukufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tione video satira.